Yes guys, na muonekano wa aina gani? Najua wengi mtanipatia majina mazuri, lakini si yote ndapendezwa nayo. So si wote wanaoniambia wananipenda ni kweli wananipenda. Najua wengi wananipenda tu sababu ya hela ambazo mimi ninazo. Najua wengine wananipenda tu ili gari langu waliabiri. Sikatai pia, lakini jua na akili. Najua anayenipenda na pia najua asiyenipenda. Maisha ni kaa hayo tu, lakini kwa nini udanganye mwenzio? Kaa kweli unape mapenzi ya kweli, mbona usimuoneshe?